哇！呐！呐！ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi teman-teman semua Ketemu lagi bersama saya aja Fishing Kita mancing lagi hari ini Target saya hari ini adalah ikan gabus dan juga masih ikan kapar Sambil kita mancing ikan gabus Sambil menunggu saya pancing ikan yang lainnya Oke bagaimana Saya lama tidak mancing ini Udah saya coba sih tadi cuma Ya lumayan lah kecil-kecil ada ini sudah ada 10 ekor tapi nggak sempat kamera karena saya nyari spot itu tadi ada lokasi yang pas Oke untuk umpan saya masih menggunakan umpan ayam dah duduk di sini Oke, sambil menunggu kita coba cari ikan yang lain. Uh, lapar. Hmm, ya Allah. Di depan mata dia. main nih teman-teman ya. untuk menimbulkan gabus kita kalau ikan ini di sini di tempat saya ini banyak sekali teman-teman padahal ini lokasi sering sekali di pancing oleh masyarakat sekitar tapi nggak pernah habis ikan ya selalu ada aja selalu selalu aja ada kalau untuk tambahan lauk buat makan gitu masih enak lah masih. baru dilempar langsung dimakan iya biasanya itu kalau banyak ikan ini itu banyak ikan gabus jadi di bawah Oh, langsung dimakan. Langsung dimakan. Uh, di dibawa berjalan. Ayo tenggelamkan. Uy. Wow, jalan-jalan sama ya, dia. Gabusnya belum kelihatan. Oh ya, untuk umpan teman-teman kita pakai umpan kroto ini ya. Jadi krotonya kroto yang besar kalau ada yang besar itu bisa pakai keroto yang kecil-kecil tapi dicampur campur sama kita karet gitu banyak spot seperti ini teman-teman di sini itu ini bekas dulunya eh, bekas tambang puyak dulunya lokasinya di setelah ditambang tinggalin akhirnya ikan, -ikan banyak di lubang-lubangnya ini banyak kita kan? sini nanti di pinggir-pinggir hutan itu banyak coba sana masih banyak juga saya coba yang di sini dulu oh iya hari ini saya mancing ditemanin sama teman saya tuh dia mancing sebelah sana tuh kita hari ini kita bersama dengan Gede lama nggak mancing bareng sama dia biasa mancing sama Djr Nah, teman-teman. Di lokasi ini itu sebenarnya yang paling susah bukan cari ikannya. Tapi kalau untuk supaya teman-teman semua bisa lihat, untuk itu kita meletakkan kamera sih. Karena tempatnya sempit. Dan terutama pencahayaannya. Jadi kadang ada tempatnya bagus tapi melawan matahari. Tuh oh, tuh oh, teman. langsung diembat. Oh, langsung diembat. Uh. Oh. Oh. saya mau lempar pancing tajur gabus lokasinya kurang mendukung tuh tuh langsung dimakan baru dilempar langsung dimakan nggak pernah ada habisnya di sini kan tuh rebutan wow ayo Uh, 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 sampai begitu lumayan wow. ini ikan ini itu lebih enak daripada ikan betok. Teman-teman, ini ikannya itu lebih gurih. Dia mirip dengan ikan ketoprak, tapi berbeda. Uh, lihat, kilas mirip dengan ikan ketoprak, tapi uh, berbeda. Lampung Hmm. Nah, masih kecil-kecil. Tapi ukuran ikan ini sih sebenarnya paling besar cuma lima jari. Jadi kalau seukuran tiga jari itulah sedanglah sudah masalah di goreng ayo ya yang bikin asik kayak gini nih teman-teman oh, oh ini nih yang bikin asik uh langsung tenggelam tenggelam gitu baru dilempar. uduh, Seperti rebutan itu di bawah. Tuh, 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 tuh pelampung lihat. Tuh, tuh, tuh pelampung. Aduh, tuh, tuh. Oh. Hmm. Ah, ini terlalu kecil kalau yang ini. Kita lepaskan saja. Rebutan tapi Ayo sampai cepat dia dapat. Wah. Oh, sampai cepat dia dapat. Asik kalau mancing begini teman-teman. Sekali mancing itu bisa satu kilo, dua kilo. Kali duduk di tempat seperti ini nih. dan mancingnya nggak seharian juga sih cuma beberapa jam aja tuh oh, oh. ayo siapa cepat, cepat dia dapat ayo uh. masih di cium ayo siapa cepat, cepat dia dapat dapat uh. cepat dia dapat begitu dulu

Ikan, nah, ini sering sekali dipancingin sama masyarakat tapi Alhamdulillah ikannya masih aja ada Bismillahirrahmanirrahim lagi. Pas kem tabur kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Nah. Nah. Astaga lepas. Uh, tuh. Lembung sampai kayak gitu. Tegur kan JR. Lepas, Mas Bro. Sampai gelembung kayak gitu. Udah Jadi kita ada Oke, hey, teman-teman. Kita sudahi dulu untuk hari ini. Alhamdulillah rezekinya cuma dapat ikan ini aja ikan kapar main lah mungkin cukuplah nih buat makan kita malam ini tadi ikan gabusnya terakhir tadi lepas semua padahal sudah sampai berbuih seperti itu tinggal apalah belum rezeki berarti kita cukupkan dulu sampai di sini terima kasih sudah mau mampir di channel saya jangan lupa dukung channel ini semoga bisa berkembang nanti nantinya Kurang lebihnya, saya minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.